Exodus 23 te thik pura koise de, verse 2. Biya kam kuribole crowd, manu majority ki tumi join nakuribi. Hallelujah. Galat kam kuribole tumi majority manu ki join nakuribi koise. Majority tu galat, galti hoile tumi join nakuribi. Bosti manu sob bi hobi, nijor laga tribe bi sob bi hobi, tai khan tu galat te, misa ekta te, misa kahani ekta bonai kena tate khara kurile, tumi tu join nakuribi. You need to be there to stand even alone. Ama khan yate biswasi manu khan, ketia chutu mutu misunderstanding olabo, nijor bosti, nijor tribe, nijor laga manu ki bisari kena he, jai kena ama khan support di do. Misa ase janile bi. Isor ketia bi misa ki support nakore de. Hallelujah. Isor tu ketia bi galat aro misa group te join nakoribo. Kiman bi prarthana kuribi, kiman bi fasting bi kuribi, misa group tu Isor ketia bi support nakoribo de. Tumi laga baba, bhai, didi, uncle, in-law hoile bi, tai khan situation ekta te galti thakile, galat te thakile, tumi aro moi tu Isor manu ekta nishina tate support di kena khara nakuribi de. Hallelujah. This is a calling of God. Don't join the crowd to do evil, to pervert, to divert the justice. Misa witness najabi. Misa manu ki support nadibi. Isor tate biya pai de. Ama khan laga group meeting sob tu sabi do. Sob tu religious laga niyom tu cholai do. Bible verse ekta tu poribo. Bible pori kena prarthana tu koribo. After that tu, everything we do is contrary to God's word. Larai koribo. Ekjon pora ekjon ke against koribo. Aro bi kunuba tu khai ase. Kunuba tu cholai ase. Last te aro prarthana koribo. Kiman nisha hoile bi soku bon kuribole tu jane. Prarthana tu thik kuri kena, meeting khutum kuri kena aro bi jabo. Sabi to. Nagaland tu kun pora bi biya kuri dia nai de. Ama khan pora hi biya kuri dise. Isor laga naam tu kun pora bi letera kuri dia nai. Isor manu pora hi letera kuri dise. Isor kam kora manu bi, Isor kotha bukya manu bi, nijor laga bhik karne, nijor pocket karne, nijor selfish motive karne he Isor naam dhuri kena misa misi prophecy bi de, misa misi kam bi kore. These things God hates. Hallelujah. God is calling us to be humbled, to be true, to be real. Do not be afraid of people's voices. Do not be afraid of what is happening around us. Do not be afraid of what people talk about you. Look to God. Live your life when you are alive. Bishi manu Nagaland te life khatam kura time te life thakibole bishi koshish kore de. Very, very tragic. Takot thakia time, soku pora dikha time, poisa thakia time te pap rasta te biraise, mangshu rasta te biraise, Ishwar bali bhabina nai. Ketia pap pora gao sob khatam kuri dise, liver aro bi heart sob tu pakka khatam kuri dise. Etu time te esa chance ekta de. Missionary kam kuribo moi etia. Nohoi de. Etu gao tu limit ase de. Thief on the cross. One of them believed Jesus, repented. And Jesus said, "Today you shall be with me in paradise." But don't you know, friends, he did not have opportunity to live Christian life because he was already on the cross. I encourage you to live your life when you are alive. Live for Jesus. Obey Him. Live true of who you are. Love Him. Obey Him. Fear not. And glorify God. God will bless you.